بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne e nou terminn nou sapit lor tahrim ar-riya. Alor, hadith 1622. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, raporte par Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله عز وجل, la li koz lor enn dimoun ki inn aprann lakonesans, e sirtou konesans din, pou enn rezon ot ki Allah subhanahu wa ta'ala. Pou enn rezon dunyawi, pou montre dimoun, pou ki dimoun dir ki li enn alim, ouswa pou gagn bann lezot benefis ankor. Alor, selwi ki, من تعلم, selwi ki aprann enn konesans. Parmi bann konesans ki normalman dimoun rode, dimoun fer zefor ver sa, dimoun aprann sa pou wajhullah, pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou satisfaksion Allah subhanahu wa ta'ala. Normalman, sa konesans la, aprann pou Allah sa. Par exanp, konesans din, Koran, konesans Koran, konesans sharia, fiqh, avek bann lezot konesans ankor ki enn dimoun bizin pou li viv so lavi kouma mousalman e pou ki li kapav ansegn bann lezot. Alor, si enn dimoun li fer sa, لا يتعلمه إلا ليصيب به عرضا من الدنيا. Me selman dimoun la, sa konesans la, normalman, aprann li pou Allah sa. Me dimoun la, li aprann sa, li pa aprann sa, exsepte pou li gagn enn benefis pou dunya, pou li gagn enn parmi bann kiksoz dan dunya. Savedir so lobzektif, so lintansion, se pa Allah, se pa din. So lintansion, se lot zafer. So lintansion, se dunya. Alor, لم يجد عرف الجنة، لم يجد عرف الجنة يوم القيامة. يعني ريحها. Sa dimoun la, li pa pou trouv, li pa pou gagn parfin jannat yawmul qiyama. Ki Allah protez nou. Donk, sa dimoun la pa pou gagn parfin jannat yawmul qiyama. Donk, si li pa pou gagn parfin jannat, alor, nou kone kot li pou ale. Bon, sa pa vedir ki sa dimoun la, li vinn enn kafir. Non. Si li pe merit jahannam akoz sa, alor evantielman, Allah pou tir li, parski li ena iman. Alor, bann oulama explik nou sa sazes ladan, kifer sa dimoun la, li pa pou gagn parfin jannat yawmul qiyama. Parski, kouma bann oulama explik nou, أنه قصر طلبه على الحقير الفاني. Li, sa talab ki li finn ena la, sa ket de lakonesans ki li finn ena la, se enn zafer ki nob sa. Enn gran kiksoz sa, nou ti aprann, ti ena bann sapit lor la. Nou trouve ki kantite valer ena. Nou trouve ki kantite Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn met lanfaz lor la. Ki kantite Allah subhanahu wa ta'ala inn met lanfaz, inn montre verti dan Koran. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ Allah dir, eski dimoun ki kone ek dimoun ki pa kone parey? Non, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou diferans. Dimoun ki kone, enn alim, konpare avek enn abid, li kouma dir laplenn linn konpare avek bann ti, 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 ti zetwal dan lanwit. Ena fwa, enn hadis, li dir, so fadilat, savedir so verti, kouma dir verti Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konpare avek bann sinp dimoun. Nou trouve ki kantite valer ena kan enn dimoun li sorti pou al aprann din, من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله حتى يرجع. Li konsidere kouma dir fi sabilillah ziska ki li retourne. Si zame li mor lor sime, alor li mor shahid. Selwi ki sorti pou aprann din, ouswa pou ansegn din, alor tou bann kreatir fer dwa pou li, bann anz, bann zanimo, bann zwazo, bann pwason dan lamer, mem ziska bann ti pti fourmi ki dan bann fin fon, bann krevas kelkepar, sa bann la osi fer dwa pou sa dimoun la. E selwi ki, من سلك طريقا يلتمس فيه علما, selwi ki pran enn sime kot ladan li pe rod lakonesans, سهل الله له طريقا إلى الجنة, Allah fasilit so sime ver jannat. Enn dimoun inn sorti avek niyat pou aprann, Allah fasilit so semin ver jannat. Isi nou pe trouve dimoun la inn aprann, linn ansegne, linn vinn alim, linn ansegne tou. Me selman parfin jannat li pa pou gagne. Kifer? Alor, bann oulama explik nou ki sa ket ki telman nob la, li finn fer sa pou enn zafer ki haqir, ki fani. Haqir vedir ki ba, ki pena valer. Fani vedir ki, kouma dir, nean, ki ete sa dunya. Enn zafer osi nob kouma lakonesans din. Alor, li pa met li dan so plas, li fer sa pou dunya. Akoz sa, li finn sanz. واستبدل الأدنى بالذي هو خير. Li finn sanz seki meyer, li finn met dan so plas enn zafer ki pli ba, dunya. Li finn fer kiksoz akoz dunya. Alor, sak fwa nou bizin get nou lintansion kan nou pe al aprann. Sirtou, sirtou bann dimoun ki pe al angaz zot dan enn letid ki pli pouse, kot lerla sa pou fer zot vinn kikenn, sa pou fer zot vinn enn kikenn ki bien, bien vi dan lasosiete. Nou koumans par dimoun ki aprann din, enn alim, enn dimoun ki lir Koran, enn qari, enn dimoun ki ansegne, ouswa bann dimoun ki al aprann bann konesans ki li vinn benefik a lasosiete. Kouma nou kone, ena bann konesans ki fard kifaya. Savedir ki, si par exanp dan enn landrwa, pena dimoun pou ansegn Koran, pena dimoun ki konn Koran, ki ansegn Koran, tou dimoun gagn pese. Bizin ena enn ouswa plizier dimoun ki omwin pran sa responsabilite la. Tir sa responsabilite lor ledo tou dimoun. Parey, si pena personn ki al aprann dokter, tou dimoun gagn pese. Parski kan dimoun malad, ki pou arive? Parey si ena bizin inzenier, bizin bann lezot dimoun dan bann lezot disiplinn inportan. Sakenn bizin. Alor, sa bann dimoun la, kan zot pe al aprann, lintansion bizin kler. Kifer mo pe al aprann? Nou pou trouve ki kan dimoun la, li met dunya dan so niyet, sa dimoun la, malgre ki seki li pe al fer la, li nob, kan li retourne, ouswa kan li koumans exerse, ou trouve finalman ou gagn enn mons divan ou. Ou gagn enn dimoun ki pena leker. Nou pran lexanp enn dokter. Li, nou dir, li panse dokter, kan enn dimoun fer dokter, li gagn boukou larzan, sirtou spesialis, mo pou al fer spesialis, mo pou aprann 10, 15 bann ane, mo pou vini. Kan mo pou vini, mo pou vinn enn gran dimoun, tou dimoun pou respekte mwa, tou dimoun pou look up to me. E mo pou vinn boukou, boukou ris, mo pou vinn milioner. Avek sa niyet la, li ale, li al fer dokter, li vini. Donk, li vinn enn bon, li exele dan seki li fer la, li vini, li fer bien. Sa dimoun la, ou kapav retrouv ou divan enn mons kan ou devan li. Parski kan li trouv enn dimoun malad pe vini la, li trouv, li tou kas pe vini la, li. Li trouve ki manier ena so benefis ladan la. Avan ki premierman li finn gagn enn santiman douler pou sa dimoun la, get sa dimoun la kouma pe soufer. Ki manier mo kapav soulaz li? Non. Li pe panse kantite larzan li kapav gagn ek sa dimoun la la. E ena fer, li ena fer bann riz, kouma mo'nn dir lot fwa la. Kan bann dimoun zot dan enn domenn teknik kot lezot pa pou konpran, la li fasil pou anbet dimoun aster. Donk, konbien dimoun koumsa ki anbet dimoun parey, bann lezot dimoun dan bann plas kot kan nou get zot, nou respekte zot pou konesans ki zot ena. Me selman niyet ki zot ena dan zot latet, la li diferan. Alor, enn mousalman ki li, li pe aspir pou vinn koumsa. E se kiksoz ki nou bizin ankouraze. Nou, mousalman, nou mem bizin premie dan tousala. Nou bizin exele dan tou zafer. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah li kontan ki kan enn dimoun, li fer enn travay, أن يتقنه, li fer li bien, otan bien ki li kapav li fer li. Me selman avek ki niyet? Enn dimoun pe al aprann din, li pe al aprann Koran, li pou vini pou li ansegne, li pou vini pou li raprose avek Allah. Alor so niyet bizin kler, mo pe fer sa akoz Allah. Enn dimoun pe al fer lamedsinn, li pe al aprann dokter, li pou vini kom medsin la. Ki so niyet? Mo fer niyet parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kontan kan nou aprann. Allah kontan kan nou al aprann. Alor mo pou angaz mwa dan sa sime la, mo pou al aprann. Alor li konsidere kouma fi sabilillah. Get tou sanze la, tou sanze. Li pe al aprann engineering, li pe al aprann lamedsinn, li pe al aprann lakontabilite, li pe al aprann bann sians, matematik, li pe al aprann enn metie. Li fer sa niyet la ki mwa, mo pe sorti akoz Allah kontan ki mo aprann. Nou Profet, alayhi salam, inn montre nou ki kantite valer ena pou aprann. Akoz sa, mo pe sorti pou aprann, akoz Allah. Pou swiv parol, pou swiv prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tou sanze. Sa dimoun la, so lavi mem vinn enn ibadat. So niyet sanz tou. Sawab li pou gagne sa kantite la. Aster la, li fer ankor niyet. Li dir, seki mo pou aprann la, la, kan mo pou akerir sa konesans la, mo pou kalifie dan tel domenn, alor mo pou vini pou fer lebien. Enn medsin, li, li dir, sa enn gran travay, sa enn travay sosial, sa. Kan mo pou vini, mo pou gagn, avek permision Allah, posibilite soulaz bann dimoun, geri bann dimoun. Avek sa niyat la li fer. Akoz Allah, mo pou soulaz Allah so bann banda. Pa met larzan la, pa met larises la, se pa larenome, pa met tousala la. Met sa niyat la. Larzan la pou vini li. Kan ou pou fer ou travay bien, ou pou exele ladan, ou pou vinn enn gran profesionel, larzan pou swiv ou. Sa renome la, li, li pou swiv ou. Les dimoun dir seki zot ena pou dir. Larzan la pou swiv ou. Ou pa pou vinn mizer, ou pa gagn traka. Petet ou pa pou vinn miliarder, me ou ava vinn miltimilioner. Me seki inportan, se sa niyat la. Ki ena si ou pa vinn ris? Ki problem? Ki problem si zis ou pe kapav viv trankil? Alor, sa niyat la, li sanz tou. Sa inzenier la, sa dimoun ki dan diferan domenn la, li fer sa niyat la ki kan mo pou ale, mo pou vini, alor kapasite ki mo pou ena, par permision Allah, mo pou fer dibien pou dimoun. Mo pou fer dibien pou lasosiete. Ki linn fer la, linn met Allah dan so niyat. Alor, li kapav dir ki mo pa'nn fer sa pou dounia mwa. Mo'nn fer sa akoz Allah. Dounia pou swiv li apre. Dounia la pou swiv li apre. Alor, nou get enn ti kou nou bann oulama ki zot inn aprann, zot inn exele dan ledikasion din, ki zot dir ladan? Hein, konsernan talabul ilm, al rod lakonesans, e dan ikhlas, dan tout sinserite. Savedir, sirtou, fode pa, seki fode pa ena ladan, sirtou, fode pa ena riya. Ena dimoun li panse, mwa, mo anvi ki dimoun kan get mwa, zot trouv mwa enn bos. Alor, mo pou al fer tel zafer, mo pou al aprann tel zafer, kan mo vini, mo vinn enn gran dimoun, tou dimoun pou get mwa. Sa se ki ete sa? Pou riya sa, dimoun pou trouve. Ouswa dimoun la, li fer kone, hein, mwa, mo entel, mwa, hein. Mwa, mo ena tel kalifikasion, mwa, li flat limem. Kifer li pe fer sa? Li kler kifer li pe fer sa. Eski ena Allah ladan? Non. Li anvi gagn kiksoz avek dimoun. Avek dimoun, ou pa pou gagn nanye. Ou kapav gagn enn tigit renom, ou kapav gagn, ki ou pou gagn apart sa? Allah, li, li donn ou jannat. Alor, si ou pou tourn ledo avek seki pli bon, ou pou al rod seki pli pa bon, seki pli ba, seki ena opre dimoun, dounia, ki zordi ena, demin fini, alor Allah, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir isi, parfin jannat mem dimoun la pa pou gagne. Ki Allah protez nou. Alor, parmi bann oulama, nou ena enn gran imam ki apel Ibn Jama'a, rahmatullahi alayh, li finn ekrir enn liv lor la, ki apel Tadhkiratus Sami' wal Mutakallim fi Adab al-Ilmi wal Muta'allim. Li explik ladan etiket de bann dimoun ki pe aprann din, ki pe aprann e ki pe angaz zot dan laket de lakonesans. Li, li dir, konsernan ikhlas dan laket de lakonesans, huwa husnun niyyati fi talabil ilmi. Ikhlas la, se ki fer enn bon niyat kan pe al rod sa konesans la. Bi an yuqsada bihi wajhullahi ta'ala. Ki ete sa niyat la? Se ki mo pe rode, obzektif la, se Allah subhanahu wa ta'ala, so satisfaksion. Seki mo pe al fer la, mo pe al fer sa pou Allah kontan. Mo pe al fer sa pou fer Allah satisfe. Samem niyat la sa. Biensir, depandan lor ki dimoun la pe al fer, satisfaksion Allah la, li pou gagn li dan diferan fason. Enn la, li pou gagn li dan soulaz bann dimoun, enn la, li pou gagn li dan konstrir lasosiete, ainsi de suite. Enn la, li pou gagn li dan ansegn dimoun Koran, enn la, li pou gagn li dan ansegn dimoun din. Akoz Allah. Selman bizin fer atansion ki pena dounia, ki pena riya ladan, kouma nou trouve hadis. Dimoun la pou dir, "Oh Allah, mo finn devoue mo lavi, mo finn aprann to din, mo finn aprann to Koran, mo finn ansegn sa bann dimoun." Allah pou dir li, "To'nn koz manti." Kifer? To'nn fer sa pou ki dimoun dir sa enn gran alim, sa enn gran qari sa. E dimoun finn dir sa, donk pou ris li, pou zet li dan lanfer. Ki Allah protez nou. Donk, Imam Ibn Jama'a, li kontigne, li dir, "Wal amalu bihi", donk, li rod Allah so satisfaksion e li rod enn fason pou ki li kapav fer amal pou Allah subhanahu wa ta'ala satisfe, wa ihya'u ash-sharia, pou ki li fer relev sharia. La, li pe koz ledikasion din, pou ki li fer sharia reviv, wa tanwir qalbihi, e sirtou pou li iliminn so leker. Sa inportan. Li aprann, dimoun la limem premie pou benefisie, li iliminn so leker. Wa tajliyatu batinihi, e pou ki li fer reviv, li fer briye, kouma nou dir, seki interyer dan li. Sa bon ki ena dan linteryer la, li briye a lexteryer. Wal qurbu min Allahi ta'ala yawm al-qiyamah. E pou ki li pros avek Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyamah. atraver sa zefor, sa konesans la. والتعرض لما أعد لأهله من رضوانه وعظيم فضله. E pou ki li gagn seki Allah subhanahu wa ta'ala finn prepare de so satisfaksion e de so bann gran, gran faver. Ena enn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "من جاء مسجدي هذا." Li dan Masjid Nabawi, e li pe ansegn din. Kouma nou kone, lerla bann dimoun vinn aprann avek li. Li dir, "Selwi ki vinn dan mo masjid isi, لم يأته إلا لخير يتعلمه أو يعلمه." Li pa vini exsepte pou enn lebien ki li pe vinn aprann li, ouswa li pe vinn ansegn li. Alor, فهو في منزلة المجاهد في سبيل الله. Li gagn grad, li gagn stati enn mujahid dan Allah so sime. Donk, fer niyat kan ou vinn masjid. Ou kone pou ena dars hadis la, nou pou al namaz Fajr, apre sa pou ena dars hadis. Donk, nou ena nou niyat pou fer namaz Fajr. Fer niyat, ou pe sorti pou aprann enn tigit azordi. Donk, ou pou gagn tou sawab, ou pe vinn masjid, alhamdulillah, tousala. Me ena enn lot zafer inportan, ki gran ki ou'nn azout ladan. Zis sa niyat la, inn sanz boukou bann zafer la. Get kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir. Ou pe vinn masjid avek niyat pou aprann enn ti zafer. Alor, ou vinn mujahid la, depi ki ou'nn sorti ou lakaz, ou konsidere kouma mujahid la. Ziska ki ou retourn ou lakaz, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir. فهو في سبيل الله, ou dan Allah so sime, حتى يرجع. Si zame ariv kiksoz, ou finn wafat lor sime shahid, inshallah. Alor, hadith kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "ومن جاءه لغير ذلك." Me par kont, selwi ki vini avek enn lot lintansion, فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. So stati, so grad ki ete, li koumadir enn dimoun ki pe get enn dibien ki pa pou li. Li pe konvwat enn kiksoz ki pa apartenir a li. Koumsa li ete. Sa kiksoz la ki ete sa dounia sa. Dounia pa pou ou sa. Kanmem ki kantite ou'nn gagne ladan, ou pou kit li lamem, ou pou ale. Zis enn bout latwal blan dan kabar. Dounia pou res lamem, li pou vinn a enn lot dimoun. Donk, li pe get kiksoz ki pa pou li. Avek dimoun, ou pa pou gagn nanye, pa pou gagn loner nanye, avek Allah ki pou gagn tou. Enn lot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, selwi ki, "من طلب العلم ليجاري به العلماء أو ليماري به السفهاء أو يصرف به وجوه الناس إليه أدخله الله النار." Selwi ki aprann lakonesans, pou ki li vinn parmi bann oulama, li gagn grad parmi bann oulama. Avek sa niyat la, mwa, mo anvi vinn gran parey kouma bann la. Ouswa pou li fer boufon avek bann soufaha, koumadir pou li demark li de bann dimoun ki sinp, sinp, bann dimoun ki pa kone. Ouswa pou ki li detourn figir bann dimoun ver li, pou ki li atir atansion dimoun, alor sa dimoun la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, Allah pou fer li rant dan dife, ki Allah protez nou. E Imam Abu Yusuf, rahmatullahi alayh, enn parmi bann pli gran zelev de Imam Abu Hanifa, rahmatullahi alayh, li dir, "يا قوم, o bann dimoun, أريدوا بعلمكم الله." Kan zot aprann, aprann, fer niyat zis pou Allah, zis pou gagn Allah subhanahu wa ta'ala. "فإني لم أجلس مجلسا قط أنوي فيه أن أتواضع إلا لم أقم حتى أعلوهم." Li dir, ninport ki majlis ki mo'nn asize, ninport ki, nou kapav dir, group ki li finn zwenn, kot li'nn ale pou aprann, kot li'nn ale pou fer kiksoz. Li dir, kan mo finn al dan sa majlis la, mo finn fer niyat pou ki mo imilie mwa, mo vinn pli inb parmi tou sa bann dimoun la. Savedir, nou pe koz Imam Abu Yusuf la. Se parmi bann dimoun ki preske mem grad ki Imam Abu Hanifa sa. Imam Abu Hanifa, li ti antoure avek 40 bann mujtahid mutlaq. Parmi bann pli gran ladan, Imam Abu Yusuf. Limem, li ti kapav fer so prop mazhab pou li, sa kalite dimoun la nou pe dir la. Sa nivo la ti ete. Alor, ki kalite gran li ti ete? Sa trwa lezot imam la, so bann profeser. Alor, li, kan li ale, li dir, li fer niyat ki limem pli sinp la, limem dimoun pli sinp la, dan sa majlis la. Sa niyat la, li fer li rantre. Li dir, kan li fini, li sorti, li retrouv li pli ot ki tou dimoun. Savedir, li'nn fer sa niyat sinplisite la, imilite la, li'nn rantre, Allah finn elev li. Li dir, "ولم أجلس مجلسا قط أنوي فيه أن أعلوهم إلا لم أقم حتى أفضحهم." Li dir, mo pa finn zwenn okenn majlis avek niyat pou ki mo vinn pli ot parmi zot. Li finn rantre, si li finn rantre avek niyat ki momem bos la, momem pli kone la. Mo mem pli ot parmi zot tou la. Allah subhanahu wa ta'ala diminie li, fer li vinn pli inb parmi bann la. Koumadir Allah subhanahu wa ta'ala fer ki li diminie. Koumadir met li an disgras. Alor sa se lansegnman de Imam Abu Yusuf rahmatullahi alayh. Li dir ki lakonesans se enn parmi bann ibadat sa. Al rod lakonesans se enn parmi bann aksion ibadat. E enn de bann boukou mwayin pou ki nou gagn Allah subhanahu wa ta'ala so proksimite, vinn pros avek Allah. Alor si enn dimoun li pirifie so lintansion, kan li pe al rod konesans, lerla li pou aksepte e Allah pou pirifie li. Se enn barakat ki li pou konplete. Me selman si sa dimoun la, li fer sa pou enn lot apar Allah, li al rod konesans pou enn lot apar Allah, pou dunya par exanp, alor so aksion pou vinn batil e li pou perdi, koumadir li pou fer enn tranzaksion kot li'nn fer lapert, pou nanye li'nn fer sa. E mem sa, li dir, Imam Abu Yusuf explik nou, mem sa dunya ki li pe rode, li pa'nn rod Allah, li'nn rod dunya. Li dir, mem sa dunya la osi, li pa sir pou gagne. Sa obzektif ba ki li ena la, sa osi li pa sir pou gagne. Alor lerla, si li pa gagn sa, ki li'nn arive? Li'nn fel net, li pa'nn gagn Allah, li pa'nn gagn dunya, li pa'nn gagn nanye. Alor lerla, li finn perdi so letan, li finn perdi so zefor. E le gran tabi'i, Sufyan al-Thawri, rahmatullahi alayh, li dir ki pena nanye ki mo finn esey rektifie, koumadir, ki ti pli difisil. Enn zafer ki ou bizin kontrole, toultan ou bizin rektifie, toultan ou bizin gard li dan kontrol la. Li dir, pena nanye ki mo'nn trouv pli difisil ki ki zafer? Ki mo lintansion. Koz sa, li fer nou toultan, toultan nou chek nou lintansion. Avek ki lintansion, ki niyet mo pe al fer sa? Sa li pou sov ou depi dan bann problem. E sirtou, kouma mo'nn explike, li pou met boukou pwisans, boukou power, boukou benefis dan seki ou fer. Mem kiksoz la, kan ou fer li avek lintansion aproprie, li vinn enn gran, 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 gran zafer. Sawab la boukou, so barakat boukou, so Allah subhanahu wa ta'ala, so satisfaksion pou gagn ladan. Donk nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfik toultan ena bon lintansion. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann ki khalis, bann mukhlasin, bann ki sinser anver li, dan tou seki nou fer, sirtou dan bann kiksoz din, sirtou dan nou bann ibadat. Kan nou pe al rod din, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann dimoun ki aprann, ki li fer nou gagn konesans din, konesans Koran, ki atraver nou, li transmet sa konesans la, nou vinn enn mwayin pou transmet sa konesans la. Ne serait-ce ki avek nou fami, nou madam, nou zanfan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala beni nou ladan, fer nou vinn parmi bann ki sinser anver li, nou viv kouma bann ki sinser, nou mor kouma sinser, e nou leve yawmul qiyama ansam avek bann ki sinser. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.